A sung tukmi thawhṭhan zing ah a sung tukmi HCBA ENM Sunday zing ah kan zapi ruahṭi ding kaa thimi Cathiang Close dal thum caang 20 le caang thum in ka rel lai. Zei thil nan tuah poah ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha aan pek hna lai. A rian nan ṭuanpiakmi taktak cu Khrih kha a si. A rian nan ṭuanpiakmi taktak cu Khrih kha a si. Kan zapi cu Bawipa thar thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Caan sunglawi ka hmuhmi hi hika rianṭuantu hruaitu upa hna, pulpit committee hna cungah le hika Zion member nan cungah ka lawm ti kha hmaisa vun chim ta ka duh. Ka mino hna lai a hngakmi nan cung zong kan i lawm. Bawipa nih hmang chin hna seh. Kan hawi cu hmun dang ka dang an um lio le thil dang an tuah lio ah kannih hi inn hngak kan si i Khrihfabu caah amah pennak ding caah kannih hi a kan hmanmi a si tiah ruat bu tein cawlcang zungzal ko si ti khai ka hmun in vun chim ta ka duhmi a si. Nihin HCBA nih Sunday ah hin kei hin caan ka hmu. Kan GS pa HCBC ah caan a hmang ve. Cun zung staff le kan pastor dang hi kei thei bo ah tu hi caan an hman lio a si ti kha hika hmun in thawngthanh ta ka vun duh. Kan darkhing te a tling tein kan mission riantuannak hi a rak lang i lawmh taktak. Cu chungah ca nih a zoh lomi te vun chim ta kan duhmi a um. A luancia kum nga lio hrawng ah HCB riantuannak ah hin nai tein ummi HCB in ordain pastor kal seh law cuticun tlang tla seh tiah ti sana tein tlam a tling kho lo. Ordain si loin pastor siseh tiah kan vun ti zong a tlam a tling than hoi lo. Sihmanhsehlaw Pathian amah aa phuang i nikum ah khan kan BM biachahnak bantukin Pastor Cung Lian Thawng kha thlah a si. Mat thla vun thlah a si i mat thla in nin ukut thla tiang Pathian nih a hman, Pathian nih a cungah rian a ṭuan i a tlawn hna cawnpiaknak an neihnak ah Jesuh cu a khamtu si tiah cohlan lawng si loin tipil ing thar hi minung 14 kan nei. Mission hmunhma hi hmun ruk a si. Cu chungah an zapi te tipil ingmi hna hi 97 an si. Cu zumtu chungkhar in tipil ing lomi hi minung 16 kan nei ti kha hika hmun in vun thanh ta kan duhmi a si. Khrihfabu hna nan thazaang, nan sui chawva, nan thlacamnak kan mission nih aan herh ṭhan rih ko hna ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi a si. A luancia kum thum lio ah tlawnkai khawh a si lio ah hin ka tlawng hna i cu lio ah Tayet khua ka phan i cu te khua ah an siapa pakhat nih bia a ka ruahmi hitin a um. Cu te khua i a su an zung ah ka vung kal i cu ahcun Carson siangbawipa a hmanthlak le a inn lo sakmi vialte kha ka hmuh i cu ahcun bia a ka ruahmi a um. Carson siangbawipa hi 1888 ahhin cuka te khua cu a phan i cuticun inn le lo zong a sakpiak hna, zeimawzat thawngṭha a chim i zeimawzat nih Pathian dawtnak an thei ko natein cu Pathian dawtnak cu a kerh kho lo. A thei a tlai kho lo. Minung tlawmte lawng nih an cohlan i cu siapa nih a timi cu Carson nih a Pathian hi a ti. Laitlang ah a ṭhial e a ti. Cu Laitlang ah a ṭhialmi Carson a Pathian cu kannih a su zong ah hin tampi nih kan cohlan ṭhan nak ding caah thawngṭha kan chim ṭhan rih ko law tiah ngaihchia ngai in a chim. A chim rihmi cu kannih a su chin cu a ti. Kan sining hrimhrim rak hmaan lo ruangah Carson nih a kan kaltakmi a si caah cu Carson kaltakmi a si caah Carson a biakmi Pathian a thawngṭha chimmi Jesuh Khrih thawngṭha hi a karh ṭhan ding caah hin kan aupi ko u ti hi a nolh ṭhan rihmi a si. Tuanbia hlat tikah zeiruang ah dah Carson siangbawipa hi 1888 ah a phan i 1898 ah zei ruang dah a hun ṭhial i Laitlang ah 1898 a hung phak hnga ti ruah lo awk ṭhalo thil a si. Mission rian kan ṭuan ti kum hra te lawng ṭuan i kaltak bak ko. Zei ruang dah si hnga ti hi tampi hlathlaimi a um i cu ahcun hitihin thil pakhat a rak ummi a um. Harnak ruangah, zawtfahnak ruangah, thil pakhat ruangah ti an ti. Cu ahcun thinphang tlang cungmi vialte a sumi pawl kha rawn ah an rung phan i cu ahcun Carson siangbawi te chungkhar khampawng an rung phan dih an ti. Cu an phak ahcun siangbawi te nih an ngeihmi tirawl kha an pek hna. Ei awk, din awk vialte zong kha an hrawmh hna. Minung an tam cuahmah tikah ei awk an ngeihmi nih a zat ti hna lo. A dih thluahmah. Cu lio ah Carson siangbawi le siangbawipa an ti hna cu maw kan hawile hna Tlang cu nin rak i putmi nan ngeihmi nan tirawl te kha rak chuah u law cu nan ngeihmi te cu hika han rak pu u law thla kan cam lai i Pathian sinah kan ei ṭi hna lai tiah an ti hna an ti. Cu tikah an va kal i tiva kam ah lung tete hi an rak i put i siangbawipa hi te kannih cu kan ngeihmi si ti an ti i lung cu siangbawi hna hmaika ah cun an chiah dih an ti. Siangbawipa Carson a ngaihchia tuk. Maw a su chin hna. Nunmi dang sinah samh duh lomi, mi din ei duh lomi nan si hi ka hmun cu ka ṭuan kho lo a ti. Laitlang ah a kainak hi pakhatnak cu a si an ti. Ka khuaruahharmi thil pakhat cu mi a peng i mission rian kan ṭuannak ah ka tlawng hna i cu ahcun cawleng bakin facang tun 15 ka phorh i cu tun 15 cu mi a peng nih inn kan sakmi inn te ah ka chiah. Kha inn khat facang tun khat cio rak i lak u law hite hi kan rak phorh hna tiah ka ti. Pakhat nu nih a timi cu saya kei cu ka phorh khoi lo nang rak ka phorh piak inn rak ka chiah piak lo a ka ti. E ka ti. Facang tun khat cu ko ni na ka phorh ve inn ah ka chiah i ka kir ko. Zei a chim lai rua ka ti a chim lo. Ka khur ah kan zumtu hna khi ka um hna zia ka lawm ti nan hmang lo bang ka ti. Ka lawm ti kan chim lo e an ti. A su chin ah a holh a tlawm bik mi cu ka lawm ti a si. Atu tiang zong hi zum lo tu nih ka lawm ti an chim lo. Zumtu hi bakhain kha khai nai ka lawm ti lai tiah kan ti. Ka lawm ti hi an chim. Ka lawm ti hmanh a chim lo duh lomi chimnak holh hmanh nei lomi miphun sinah atu hi rian kan tuan cuahmah lio a si. Carson nih ro a kan vuihtakmi, Jesuh Khrih ro a kan vuihtakmi, kan pale hna hmawng ṭhiamtu ro a kan rohtakmi cu Jesuh Khrih a khamhnak thawngṭha mi sin a va phuan ve ding hi bakhaih in an kan khaihmi a si. Bro in a kan roh takmi bia a si. Kan Bible ca zongah mi ca nun hrawm u, ka khamh thangnak thawngṭha chim u, hi zum hna seh ti tampi a um. Kannih zong cu Jesuh Khrih bia le kan siangbawi te kan i le kan pu kan pa hna hmawng ṭhiamtu an chimmi te hin kannih zong kar kan hlang cuahmah. Zion Tipil Khrihfabu zong nih kar kan hlang cuahmah. Pakhatnak cu amah ram kauh te. Jesuh Khrih dawtnak a thei lomi cu dawtnak theihter. Hell chungah tla dingmi vanram le kaiter hihi Bawipa nih a kan fialmi a si. Johan thawngtha dal hnih Kanaan khua nupi ṭhitnak i Jesuh Khrih thil khuaruahhar tuahmi kha khuaruahhar taktak a si. Mipi ṭhipa nih mitsur zu a pek hna i zeimawzat mi an rat ah a mitsur zu a dih. Cu mitsur zu cu mitsur va zawh i cucu thlak zok i thawtter ding thawhter i mi din ding kha fawi ti lo. Asinatein Jesuh Khrih tlangtlatu pawl kha ralca chungah khan ti sawsawh ka rawn hna u a ti i ralca paruk chungah ti an rawn i cu ti sawsawh te cu mitsur zu ah a canter. Cu a canter lawng si loin cu mitsur zu cu an din tikah a dingtu vialte cah thawtnak a nei. An timi cu zia midang nih cun a thaw an dinh hna i a hnu ahcun a hnu a dingmi cu a rua pe an din cu. Nihin ni nupi ṭhi pa i a kan dangmi dang ai a hnu deuhdeuh ah a thaw deuhdeuh e tiah an tinak a si. Hi a sawsawh a simi, ti sawsawh a simi mitsur zu a canter tikah thawtnak a nei. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih zong an cahtakmi a si. Minung sawsawh a simi kha ka khamhnak thawngṭha theih lawng si loin thawtnak ngei hna seh tiah biaro a kan vuihmi an si caah kannih zong mi sawsawh a simi hi Pathian dawtnak theihter lawng si loin cu thawtnak he nun vawlei ah an hmun le hma langhter hi a kan fial ve mi a si caah kannih zong cu thawngṭha cu kan nun chung aupi dingah Bawipa nih a kan fial rihmi a si ti kha vun chim ta ka duhmi a si. Lamkaltu dal thum kan hmuh tikah kan zoh tikah Peter le hawile nih Jerusalem pawngah Tirawl a halmi pa, midam lo pa nih tirawl ka pe, cucu ka pe tiah a hal cuahmah hna i cu lio ah Peter le Johan cu ah cun an phanh tikah rak ka pe ve u tiah al hna i Peter le Johan an lehmi cu kannih cu pek awk kan nei lo an ti. Thil khuaruahhar taktak a si. Angki tal in hruk hnga lo maw? Kedan tal na den hnga lo hi na hi pe awk na nei bak lo an timi khuaruah taktak a si. Asinatein kannih kan rak kenmi cu a ti. Zeidang a si lo. Jesuh Khrih min kan i ken i cu Jesuh Khrih min in tho law kal law tiah an ti. Jesuh Khrih min in tho law ti an pek tikah cu mipa cu a dam i a kal Bible ca fiang tein kan hmuh. Carson i a rak phormi thawngṭha hi a zengmi hna nih kan kalnak thawngṭha dawkaw a si cu. Tuar in khawh lonak a ngei lomi hna tuar in khawhnak a neihnak thawngṭha dawkaw a si cu. Cucu kannih zong nih a zengmi hna sinah Jesuh Khrih thawngṭha chimter i intuar khawhnak a nei lomi hna lungretheih vansang a ummi vialte hna diriamhnak ngeih khawhnak ding caah Jesuh Khrih thawngṭha chim dingah a kan fial vemi kan si. Lamkaltu dal 17 caang 20 le caang 22 kan rel tikah Areopagus aa pummi hmai ah Paul cu a dir i, Maw Athen khuami hna, nan khuachung kaa chawh tikah biaknak lei ah zuamnak lungthin ngei ngaingaimi na si kha ka hngalh. Nan khuachung ah hin biakṭheng tampi um. Biakṭheng pakhat hna cu aa tarmi cu a cungah hngalh lomi Pathian caah tiin aa ṭialmi kha ka hmuh. Cu Pathian cu hngal hlah hmanh si law nihin i ka rak thatmi, nihin i ka rak chimmi Jesuh a si e tiah a ti kha kan hmuh. Hi tuanbia kan zoh tikah Paul chan lio Athen khua hin pul zawtnak fak tuk in a tlung an ti. Ka thinlung ummi cu COVID-19 a si ko lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cu zawtnak cu chungkha mirum sifak thleidang loin cu khuacheu tiang a vun phak tikah hin an lungre thei tuk i Athen nan khuabawi nih nan pathian cio sinah hin thaw raithawinak tuah cio la biakṭheng ser cio an ti. Biakṭheng cu an sak i a thong leng a si an ti. Biakṭheng hi. Cucu an khuabawi siangpahrang pa aa lung si lo i an hrilh mi um ko lai tiah ruah i asile kan lansung lam tonnak pi ah khin nganpi in dawh tein ser law cu a cungah cun cu Pathian kan rai kan thawimi kan hrelhmi caah tiah tial u tiah a ti a cungah cun pakhat ngan pian ti kan hrelhmi Pathian caah tiin an tial. Cucu Paul nih a hmuh. Nihin ni ah thawngṭha rak chimmi hi zul pul zawtnak an din cuanmah mi hna an damtertu hna hi nan hrelh ni Pathian a si ee tiah a ti. Dawtmi hna kan Khrihfa sinak ah kan hrelh sualmi um maw? Raithawinak biakṭheng kan ser cio tikah hin kan hrelh sualmi um maw? Tu kan hrelh sualmi cu Eden khuai pawl nih mi hi an damtertu hna a si tiah a timi pa Jesuh Khrih raithawi kha a biakṭheng ser kha kan hrelhmi sual maw ti hi ka thinlung ah um ngaingai. An holh hmanh ah kaa lawm tiah ti chim um lomi miphun sinah Bawipa nih rian a kan fial tikah cu khamhnak thawngṭha te cu chim dingah kan biakṭheng chungkhar nih kan ser ciomi ah kan hrelh sual dara ti hi thinlung ah um ngaingai cu caah a luancia caan zongah Zion Tipil Khrihfabu nih mission rianṭuan a lam kip in thazaang kan chuah bantukin thazaang thuh ṭhan selaw Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha biakṭheng ngan deuh in sak khawh dah ding caah hika hmun in thazaang pek ṭhan kan duhmi hna a si. Hi rianṭuannak ah kan zapi te kan ṭuan lo ahcun Bawipa nih thlua kan chuah ai lo. Minung pakhat lawng Bawipa nih fial a kan duh lo. Kan zapi te a kan fial. Zion member chung mi vialte kan fial. Baptist Hakha HBA ram chung vialte a kan fial. Cu a kan fial hmun khat te ah kar kan hlat ahcun Bawipa sunparnak, Bawipa a duhmi, Bawipa khamhnak thawngṭha hi thlaici hi a kheu lai, a par lai, thlaici a tuh ṭhanmi a si lai ti hi vun chim ta ka duhmi a si. Ka thinlung um ngaimi cu atu hrawng i kan tonmi thil te hi a si. Pahnihnak siangpahrang dal si caang thum khin rel cuahmah ahcun Samaria khuachung ah Syria siangpahrang nih ral in a kulh hna tikah a chung he a leng he lungrethei vansang au in mangṭam tlung in a um. Syria siangpahrang nih cu Samaria khua cu a kulh tikah mangṭam fak taktak in a tlung i cu mangṭam cu siangpahrang chungkhar tu nih cun a thei lo. A mipi nih cun cu harnak cu an theih tikah lungrethei vansang au in a um. Voikhat cu siangpahrang nih cu aa chawh lio minung pahnih bia a al i fak ngai in aa si i siangpahrang sinah bia ceih dingin a phanmi minung pahnih nu an um. Siangpahrang sinah maw Bawipa kan siangpahrang pa ei awk din awk bak kan nei ti lo i ni zan ah ka hawinu nih he na fa kan thah lai in cu na fa cu kan ei la thaizing ah nang na fa tiah a ti ni zan ah ka fa kan thah a sa kan chum i kan ei dih ni thai na fa kan thah lai tiah ka ti a fa cu a thuh bia kan ceih tuah ti a ti. Samaria khua chungah ei awk um lo i an fa tiang an tha in ei a rak si. Cu zong cun siangpahrang nih a thei lo i a lung ro ngaihchia thik tuk maw Samaria khua chungah mangṭam a tlun. Buri a i ngaihchia in a um lio ah khua chungah cun ei awk cawk ding an kawl i La a ruh ro hmanh khi sakel 80 a si an ti. Tro ek ei awk a si lomi hna hmanh khi kiap kiap ṭhen li ṭhen khat khi sakel panga a si an ti. Ei awk chinchin cu cawk a um lai lo tiin ka ruat. Kannih zong dawtmi hna kan ram ṭhat lo ruangah kei eidin a har ngai. Man a kai cuahmah cuahmah. Tangka um ahcun cawk awk cu va um rih. Hi hnu in zei kan ton lai kan hngal lo. Samaria khuachung bantukin kannih zong hi um kan fawite ho nih kan hngal lo. Cutluk in fa tiang einak Samaria an ton tikah an siangpahrang thei lo. Cucu kannih ram zong a si ve ko. Anmah nih cun a har maw tiin kan thei lo. Kan har taktak. Cu harnak cu khuachung lawng si loin khualeng zong cu harnak cu a tlung. Thinghmui minung pali sin zongah cu harnak cu a phan. Thinghmui hi kannih Laimi zong nih hin khuachung ah chiah phung a si lo i khualeng ah chiah cio hi a si. Cucu Laimi khua tampi nih thinghmui hma a ngeimi thinghmui hma chiahnak tiah khua nih ngeih ciomi a si. Cu Samaria zong ah cun thinghmui minung pali khualeng an chiah hna i ei awk din awk an nei ve ti lo. Lungrethei an um. An timi cu kha hika i kan um zongah rawl lo kan thi ṭhiamṭhiam lai. Syria ralhau sin i kan va kal zongah an kan thah le kan thah ṭhiamṭhiam lai. Cucaah thi le thi an duah kan that ta seh, an duah kan nunnak kan zuah na seh, kan pali tein kan kal lai cu Syria hauka cucun kan va kal lai an ti. Hau phak pazik te an vung phak bak ah an riahbuk cu lawngpi in um ko. A chungah ei awk din awk thil tor um. Khuaruahhar in an hei kal deuhdeuh i an riahbuk ahcun zeihmanh a cawlcangmi hi an saṭil le an ar lawng a si. Minung pakhat hmanh an um lo, an zaam tak dih. Zei ruang dah za a tang Bible kan rel tikah cu minung pali miphar hna an kal mi thi a kal kholomi minung pali nih an kephau thawng kha Syria siangpahrang pa an na kawh hin rangtum ṭha ṭha kephau thawng le hriamnam ṭha ṭha ringawn thawng bantuk a thei tikah Samaria siangpahrang nih Hit mi aa sawm hna hi Israel mi aa sawm hna hi cu an kan thah dih zaam dih tiah au tikah an zamtak i an ngeihmi thilri vialte kaltak in a buk ah cun um i cu mi phar pahnih nih cun cu thil cu an lak i an pom i ei awk a ṭha an ei i Cu lio ah an hawipa pakhat nih dim cu ka dua lio. Nihin ni hi kan caah thawngṭha ni a si. Hi ti kanmah lawng kan si ahcun Pathian thin kan cung a tlung lai. Cucaah hi thawngṭha hi kal hi law Samaria khuachung bak a that u sih a ti. An va kal i cu thawngṭha cu ei awk din awk e hauka kha te ti an ti. Cu thawng cu an pali ning tein a va than tikah hauka bak ei cawk lo din cawk lo ti rawl kha an hmuh ti hi kan hmuh. Hi thil hi zeidang ruangah a si lo. Minung miphar minung pali nih lungrual tein kar hlang ṭi in an kal tikah Pathian lianngannak sunparnak an kephau men hi ralkap thongthong sangsang in a thlenpiaktu Bawipa a si. Ei awk din awk zong thil kruar te a petu hi Bawipa a si, an lungrualnak ruangah a si ti hika Bible kan hmuh tikah hin a si. Kannih zong kan Khrihfabu rian ah, kan sang le kan veng rian ah, cun HCB kan rianṭuannak ah siangrual tel kar kan hlan ahcun cu Bawipa nih a duhmi a si. Jesuh Khrih zong a duhmi si, thluachuah pek a duhmi zong a si ti hi vun chim ta ka duhmi a si. A si le si lo cu ka hngal lo. An kan chim i a si ko lai te ka zumh. Tlawn kawl ah an ti. Thanzu din puai hi kum khat voi khat an tuah an ti. Cucu cu thanzu cu cawkmi a si lo. Chungkhar kip nih rak chuahmi thanzu a si an ti. Cucu voi khat cu an khuabawi pa au i thaizing nai hlei khat ah thanzu din puai lai nan thanzu kha rak pu law ka inn hmai i tengki rak rawn u tiah a ti i cu ahcun Rawn ahcun tanki ahcun an rak rawn cio a ti. Cu lio ah nuhmui nu nih kei cu ka thanzu cu ka la manh lo i ti te ka rawn ah a thei lo cu ti a ti i cu thanzu rawnnak tanki bi ahcun a inn hmai tikhor ti kha a suah i a lu cungah a chih i a va kal i cu cu a va rawn ve. An khuabawipa nih nai hlei kha tling cang ee, thanzu kan ding cang lai tiah an ti i au i an khua zapi te khuabawipa inn tual ahcun pher an phah i tlangtlatu pa kha ka va suak te suah i an din hna tikah ti lawng te rak si dih ai. Thanzu si lo. Zia nang zeitin? Kei a pakhat thawng cun a thei lo tiah ka ti an ti. An i hal keimah pakhat thawng cu a thei lo an ti. An zapi ho thanzu chia lo in a inn pawng ti kha an chiah cio dih. Thanzu din si lo in tidin puai tu rak si ai. Siangrual ti hin dawtmi hna thil ṭhalo siangrual hi kan Baibal nih a duhmi a si lo. Thil ṭha lei ah amah Jesuh Khrih lei ah karhlang ti hi Bawipa duhmi a si ti hi hi Baibal ah kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ka duhmi cu chanrelnak 11 17 kha. Siangpahrang David Saul ṭih ah a zam i a dulo kua a phan. Cu lungkua cun ei awk din awk zong um lo. Lungrethei in a um, ralhau ah a phi tikah a lungrethei tuk a ngaih bikmi cu an pupa tikhor te a simi. Zing ah a zanlei ah kuak kuak he a din tawnmi Bethlehem khua pawng te tikhor kha a ngai tuk. A timi cu atu i ka ngeihmi cu ee kan Bethlehem khua pawng te tikhor ti kha thantum na ser cu ti cu a thang na ser ding ning law zeitlun ka dir hnga tiah a chimi cu cu a mi thawng pathum hna an theih. Kan Bawipa kan siangpahrang pa duh sa thi ah thi nun an kan pathum kan kal lai an ti. An kal i ralkap mitcaw man si hnga an hmuh hna hnga lo. Minung pathum an kal cuahmah cu an hmu hna lo. Kal lei cu chim lo kir lei zong hmuh ding an va thlen kir lei zong an hmu thiamthiam lo. Thil khuaruahhar ngaingai a si. Ralkap mitcaw pawl maw duty an chiahter hnga ti awk khin. An va kal i an than lawng an rak kirpi David siangpahrang hmai bak ahcun cu ti bak cu an rak put. Maw siangpahrang na hal tukmi na duh tukmi na ti te kan rak put. Cu ti cu a zoh tikah thisen hmuh na hmuh an ti. Zeitin he ka mi ṭhawng hna nih thi a thi nun a nun tiah an ti tiin than ka din lai te ti Bawipa hmai tu a bungh e kan cu thil khuaruahhar tuahnak cu minung pat lungrual tein thi a thi nun a nun tiah an ti an kal ruangah cucu thil lianngan thil khuaruahhar chungah an an phaknak kha a si. A pathumnak cu Maka thawngṭha chung te mizengpa minung pahnih liang an rak zawtmi pa a kong te kha a si. Kapernaum kha Jesuh Khrih a phan. Jesuh Khrih a phan nih theih tikah Kapernaum khua lawng si lo khuakam vialte nih Jesuh Khrih cawnpiaknak cu an rak ngaih i innchung innlek inntual tiang in cu cawnpiaknak in ruah an rak khat dih. Cu lio ah mizengpa minung pali nih liang rak zonh i dat cuahmah pi kha Jesuh Khrist phakpi kha an duh tikah inntual ah mi an khat dih. Innleng khat innchung khat dih. Zeitin he hi kan mizengpa Jesuh Khrist sin kan phakpi lai an ti. Asinain hel hi Jesuh kha dir an tinak zawn bak an hung kai. Cu in cu an bauh i Jesuh sin bak ah an thlak ko. Mizeng chetchet a thlak hi a zeng chin lo ti awk tluk khi si. Kan khua Tluang Lian nih inn ralfa rual ah a keng kul tukmi a thi. Vui lai in ti tuk i zeidah kuang kan san lai an ti ti. A lu an nam kan nam lai ti a ke a cawi te lai an ti. Kuang cu sar i a lu an nam a ke a cawi taktak a ti. A ke an nam i a lu a cawi taktak a ti. Zeitin kan vui lai ka ti. Bawhter u ka ti. Ka bawhter hna ti. Bawi a keng cu khruk ka nam i tluang lin a that la lo hlei ka ti ti. Zin cu zin taktak khi si. Cu mi zeng an thlak tikah hin kei cu ka thinphanmi cu a that lai lo hi ka ti bak ko. Asinain cu Jesuh Khrih sin lungrual te an phakpi tikah a zen lawng dam damter si loin a thlarau tiang damnak ding caah Jesuh Khrih nih a pek tiah Baibal ah kan hmuh. Hi thil tuanbia kan Baibal chung kan zoh tikah siangrual tein kar hlami cungah thil khuaruahhar lianngan an cungah a tlung ti hi kan hmuhmi a si. Zion Tipil Khrihfabu nih a hlei in tu ah kan i hmaithlakmi cu kan biakinn pi a si. Kan thawhlawm thlacam nih a chim bantukin cu tiang kan sa kho hnga ti kan lio ah cuk cu caan ruangah sak khawh loin kan vun um tikah lungrethei kan um. Hi rian hi Khrihfa upa rian lawng a si tiah kan ti ding ahcun Bawipa a phuang a lo. Nupa hna rian lawng a si hi cu committee rian lawng a si tiah kan ti ahcun hi rian hi tlam a tling kho hrimhrim lo. Kan zapi Zion member vialte nih siangrual tein kan cawlcangh ti cun a rauh hlan Bawipa sunparnak kan co ko lai ti hi hi Bible thazaang pek ta kan duhmi a si. Nangmah lawng kar hlan Bawipa an duh lo. Kan zapi te siangrual tein kar hlan ti hi a duhmi a si caah tuzing caan ah HBNM Sunday zing ah A rian kan ṭuanmi hi Jesuh Khrih faw a si cu. Cu Jesuh Khrih rian kan ṭuan tikah hin kan zapi te siangrual tein karhlang ṭi hna usih ti hi tuzing kan thawngṭha in a kan cawnpiakmi a si. Kan zapi caah Bawipa na thar thlu kan chuahpiak ko seh. Amen.